Уӕрӕсейы куыстагур адӕмӕй ӕххӕст къуыри кусын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц сырӕзт 83 регионы. Цӕгат Ирыстоны та хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Уӕрӕсейы дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм январмӕ сырӕзт ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Ӕдӕппӕтӕй 684 000 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ бӕстӕйы фӕллойы министрад. Ӕппӕты фылдӕр куыстагур адӕм фӕнысан кодтой Адыгея, Буряти, Хъырым, Тыва, Магадан, Новосибирск ӕмӕ Сахалины облӕстты, стӕй Севастополы. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Пензӕйы областы куыстагур адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр. Дыууын ӕстӕм январмӕ 16 000 адӕймагӕн сӕ куыст урӕд ӕрцыд сӕ администрацийы амындмӕ гӕсгӕ. 76 нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай мин адӕймаджы куыстой ӕнӕххӕст кусгӕ бон. 933-йӕн та снысан кодтой улӕфты рӕстӕг. Куыстдӕттыны комитетмӕ ацы рӕстӕджы мгъуыдмӕ куыстуӕтты разамонджытӕ фӕнысан кодтой иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай милуан бынаты.